pengasuhan dan pendidikan anak, Bu. Sesi pertama. Jadi nanti kita akan membahas ini modul pengasuhan dan pendidikan anak sesi 1, Bu. Sesi 1 itu menjadi orang tua yang lebih baik. Saya ada pertanyaan dulu sebelum lanjut lanjut ke materinya. Kenapa kita harus menjadi orang tua yang lebih baik? Coba Ibu Hade berikan tanggapannya kepada kita semua. Kenapa kita harus menjadi orang tua yang lebih baik? Karena kita harus menjadi cermin bagi anak-anak kita untuk masa depan. Ya, benar sekali, Bu. Coba yang lainnya ada enggak? Satu orang saja. Siapa ini? Oh ya, Ibu. Ya, yang baju biru, Bu Ketum ya? Oh, Bu Komang. Ya, Bu Komang. Coba Bu Komang berikan tanggapannya, Bu. Ya, untuk menghasilkan anak-anak yang berkualitas. Ya, benar ya, Bu ya. Kenapa kita harus menjadi orang tua yang lebih baik? Itu agar bisa menjadi panutan, menjadi contoh, dan nantinya juga anaknya bisa seperti yang kita harapkan. Ya, coba Bu cari kelompoknya dulu 3 orang. Udah ingat? 3 orang. Ya, udah. Udah ya. Nah, sekarang saya akan minta pendapatnya ibu-ibu masing-masing kelompok. Itu pendapat yang membahagiakan menjadi orang tua dan yang menyakitkan menjadi orang tua. Coba saya tanyakan yang membahagiakan menjadi orang tua. Coba Ibu ya, coba Bu. Dan bagi orang tua, karena yang bikin orang tuanya bahagia, karena kelak nanti anaknya udah sukses, dia udah sukses. Ya, benar sekali. Ketika anak kita sukses, pasti kita sebagai orang tua akan ikut bahagia, ya Bu ya. Terus yang kedua ada nggak Bu kelompok yang lain hal yang membahagiakan? Coba Bu Supremi. Tumbuh kembang anak yang baik dan melihat kesuksesannya juga. Benar Bu ya. Kalau tumbuh kembang anak sehat, pasti kita ikut bahagia. Ya pasti itu sebagai orang tua. Nah sekarang kita yang paling menyulitkan. Kayaknya Bu sana. Kayaknya kerja kelompok akan kemana? Hal yang paling menyulitkan menjadi orang tua. Coba Bapak coba yang paling belakang Pak. Hal yang menyulitkan menjadi orang tua. Hal yang menyulitkan bagi Bapak. Kalau pendapat saya ini yang bikin sehari-hari itu kesal itu. Ya, benar. Ya benar. Menurut Bapaknya hal yang menyulitkan yang mungkin dari segi ekonomi ya Pak ya. Kesimpulannya dari kita menjadi orang tua yang lebih baik itu kita harus mengingat hal-hal yang membahagiakan sebenarnya Bu untuk menjadi orang tua yang lebih baik, karena dengan kita mengingat hal yang membahagiakan menjadi seorang orang tua itu akan mempererat kasih sayang kita sebagai orang tua ke anak. Karena kalau sudah kita merasa kebanyakan menyakitkan, pasti kita perlakuan ke anak jadi berbeda. Karena kita merasa anak itu jadi beban gitu Bu ya. Tapi kalau kita mengingat hal yang membahagiakan, pasti anak itu adalah sebagai anugerah dari Tuhan yang memang kita harus jaga dan rawat gitu Bu ya. Terus yang kedua, kita menjadi orang tua yang lebih baik itu cara kedua adalah berbagi Bu. Berbagi dan berdiskusi mengenai masalah dalam mengasuh anak Bu, agar masalah yang dihadapi lebih ringan gitu. Jadi sekarang saya minta
menirukan tindakan kita ketimbang ya perkataan kita, gitu Bu. Jadi kalau kita ingin menjadi menjadi orang tua yang lebih baik, itu kita antara perkataan dengan tindakan harus sejalan, gitu. Untuk materi kita hari ini itu sampai di langkah 3 jadinya Bu ya, sampai di langkah 3. Nanti kita bahas di langkah 4 dan langkah 6 sampai langkah 6 itu kita lanjut ke bulan depan ya Bu ya. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada ibu-ibu sudah hadir di pertemuan ini. Nanti untuk bulan depan semoga kita bertemu dalam keadaan sehat dan kumpul seperti sekarang ini Bu ya. Artinya yang ikut rame dan antusias seperti ini ya Bu ya. Nanti saya